أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على رسول الله من لا نبي بعده وخاتم النبي وعلى آله وصحبه ومن والاه. رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganay ron na panalamatan tano so Allah subhanahu wa ta'ala ka miyakasisampay tano pman, tano pman sii makapmamasay sangkaya a programa, isa ini a programa sii sa giyangkaya a ptharoon a TikTok, odi na Facebook, odi na apiya antonaa on i kapaknega tano ron sii sa giyangkaya a manga cellphone, a giyangkaya a One Maranao, One Muhadara, sa kapagoloan iron a giyangkoto a pagari tano a pangnin ta ko Allah a ba dn a pkhalndo o omor iyan, siran dn a pamilya, si karoma niyan, manga wata iyan, manga loks iran, giyangkoto a si Attorney Hamza Osman Ibrahim, giyangkoto a karoma niyan a doktora. Nago giyangkaya manga ari niyan, datar angkai ari akn a si Hanzala, nago skano dn a kaya langon-langon a manga pagari akn a manga ustad, manga alim, manga alimat. Nago so langon a di sii di mamamakineg imanto. Balasan kano o Allah. Samanaya na khapakay a tharoon akn a di tano kibagak angkai a manga saroang sangkai a datar a cellphone. Ka madidi pn kaya kapkhaosara tano sii na miyakasenggay tano ron sa oras sangkaya a muhadara, One Maranao, One Muhadara, a pkhowa tano, pkhowa siran sa manga ulama tano a di tano siran sii di makapmuhadara. Tomo man a di pkhailay tano sii, a di sa giyangkoto aya pkhailay tano sangkai a manga TikTok na di mamaropak. Salakaw dn a kapkhailay tano. Oway. Na di, alhamdulillah. Di akn di pamimikiran o antonaa i pagilaham rktano o Allah. Aya maana angkai a datar aya na sii tano di makapamangni ko Allah sa tawfiq. Apiya so Nabiyullah Shu'aib, kiyaaloy on o Allah sa Qur'an a katharo iyan, "Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi." Da a tig o Nabiyullah Shu'aib a ba rakn a pphangndaw, ptawpik, inonta bo so Allah. Na roo ko ron pnarig. Oway. Na go skaniyan bo i kndodan akn. Giyoto i sabap, giyangkai a agama tano a agama Islam na mablang ai. Mablang. Aya maana niyan na aya kablang iyan na so dn so Allah i miyaaloy ron. "Qul law kana al-bahru midadan li kalimati Rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu Rabbi walaw ji'na bimithlihi madada." Tharoa ngka ya Muhammad sangkanan a manga taw a apiya pn timotimo on so langolangon o pakayokayon ko doniya na baloy na pansom. Na timotimo on a langon a kalodan ko doniya na baloy na dawat. Na isorat angkaya a katharo o Allah, ilmo a pimbabaad o Allah ko manga taw, na di mitantal. Di mitantal. Ino igira a kowan na madakl a pkngt a minilklkp. Odi na aya maana niyan na tanto a miyakalala angkai a ilmo iyan kay. Na aya maana a katharo o Allah na, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Da man tig o Allah a inibagay akn rkano a ilmo na inonta miyakaitoito. Oway. O ba nga tangkd a giya miyakasowa ka sa satiman a lapal a mabebekog pn. Oway, na inipamakbk ka sangkai a pd ka. Na miyakapiya tano. Aya pn a pipikirn ka na tabiya, o, da batas iyan kowan. Na ska i da dn a onaan iyan a mala i ilmo. Na so Allah na pimbagibagi so ilmo. Na di na mitantan. Datar angkoto a satiman a baba a nggigirb sangkoto a lakaw a karabaw. A tanip tharoon a baba. Inonta tig tano frog sa English. Aya maana a wida a kalima oto tabiya. Igira kowan na piyasobasa tano a Mranaw na di sibot no sabagi. Na miyakatagalog na siyabosabot iyan. Opama na ka aya maana niyan na aya dn a pogosayn na giyangkaya pipiyor a basa tano a Mranaw. Na tabiya sa kadato o Allah ka margn a kapsabotan o manga kangodaan. Ibarat iyan angkoto a pananaroon o manga loks a langon oto Mranaw. Somironta ko tamok a titharita o ranan na mampit a ko bangsa na panarisintaw. Na so pman so agama i kandodan a iliyan a lindongan a kota a panarigan a di mapakalingkaling. Na pamakaya maana niyan na tabiya sangkai a manga ari akn a manga kangodaan, manga bago a taw, manga ngongoda, na khapakay a di iran oto sabotan, na pipiyor oto a Mranaw. Oway. Na pamakaya maana niyan na iptharoon sii na salakaw a basa. Datar angkoto a igira kowan a pimbasa Tagalog, gusto ko nang bumitaw. Na sabosabotan angkai a sabagi. Oway. Na di a manga oripn o Allah. So Allah subhanahu wa ta'ala na pphakarayagn iyan a giyangkaya a manga taw a manga linang i poso na linang i paratiyaya ko Allah. Na man, so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan, isa ini a, pogosayn tano. Thalatha, tlo ka klasi tig o Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, a o matago ron a giyangkaya a tlo na pkasoldn o Allah ko sorga iyan. Sa di dn kargnan a kapagitonga o Allah sii ko amal iyan, nago di dn kargnan a kapakasold iyan ko sorga. Sana, na, tlo i pangnngkn. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, angkaya a manga taw a tlo a pkasoldn o Allah ko sorga sa direct. Aya maana niyan na di siran kargnan a kapamagitonga kiran o Allah. Paganay ron tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, tu'ti man haramak. Na bgi ngka so taw a di ka niyan bgan. Bgi ngka so taw a di ka niyan bgan. Na maana nan, giyanan i Islam. Isa pn a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam na isa a alama min ahlil jannah. Pd sa tanda a taw sa sorga na husnu alal musii, na so di ngka di kapiyapiyai ko di rka di maratarata. Ilay man anan, angkanan a Islam. Pamana so Islam na tanto dn a aya maana niyan na mbabaybaytan. So Islam na tanto dn a aya maana niyan na miyakapiyapiya. Ka aya sogoan o agama na so di rka mbgay na pmbgan ka pn. Allahu Akbar. So di rka di maratarata sa mapiya na pparangayan ka sa parangay a mapiya. Na antonaa i rk o manga loks tano? O so pd ka na lbadn ka niyan a browa, na lbadn ka a pabrot. Na o plbada ka niyan a pabrot, na lbadn ka a tiyatg. Na o ba ka niyan plbada, aya maana niyan na plmbga, aya maana niyan na tiyatg, na lbadn ka a amik. Na o ba ka niyan plbada a amik, na lbadn ka a dodol. Giyanan i Islam. Oway, angkanan rk o manga loks tano a takabasiran. Kna ba i Islam na lbadn ka o pd ka a grabas, na lbadn ka a gradada. Na miyakananganga sa taw. Oway, kna ba giyanan i Islam. Na samanan manga oripn o Allah. Aya maana niyan, na ilay man angkoto a katharo o Nabi. Datar oto o margn sa ginawa ka. Aya isa a taw sa sorga, a pakasorga, na direct mambo, malo bo da kapagitongan o Allah ko amal iyan. Na tu'ti man haramak. Na bgi ngka so taw a di ka niyan bgan. Ibarat iyan angkoto a siringan ka. Na dadawagan ka niyan sa sda, dadawagan ka niyan sa kamo. Na sii ko miyakapira olan na dadawagan ka niyan, na da a ba niyan rka kidawag. Na pndawagan ka dn. Kna ba aya mapipikir ka na pndawagan ka, ka angkanan a mapkadawag, di. Aya mapipikir ka na para ko Allah, lillah. Oway. Na igira pman aya mapipikir ka na dadawagan ka so siringan ka, na da kidawagi rka, na sadaka mapipikir ka on, na tonaa di ka di matharo. Manga wata, gnki niyo domawag angkanan a miyagasta a babay. Aya bo a katawan iyan angkanan a ipndawag tano ron, na di dn pkadawag ka miyadalodalo. Oway. Na kna ba di titero na Islam. Masha Allah. A ba kon mikipmbadala. Oway. Aya maana niyan na o dadawagi, dadawagi na pnda, pamana di ka niyan dawagan, na dawagi nga dn, pndawagi nga dn. Madakl mambo a tabi a siringan, tabi o. Nano ka ba na mbtowan o na pd ka on pn. Oway. Na madakl a na amay ka pndawagan ka, pndawagan ka sa pd ka. Ba in mambo so miyana. Pamana so tig tano a romiyoran sa pora. A tig iyan a bi iyan na di ka dn kowa sa sadaka. Di ngka a siringan tano na kiyontrata iyan. Na amay ka miyakalapwas rka domawag, ba dn kaya sanay angkaya miyagasta. Ka da a ba niyan rka ta mindaw ka ba ta di makakowa sa sadaka ka sasanaan. Aw, aw, ba kan mambo aya so miyana na. Oway, aya maana niyan na ba kan niyan romiyoran sa pora, miyamboy ka. Kna a ba di titero na aya maana niyan na Islam, manga oripn o Allah. Tu'ti man haramak. Bgi ka so taw a di ka niyan bgan. Na di nga na mambo a di nga di kipamamagay sa nga na panganang ano a sa sawalay ngka. Na dapat man ari na aya kapamamagay na ngota masa kapkhababayaan ka sa ngota sai. Ibarat iyan a panganangan. Na ogaid paro na aya kapamamagay ngka na miyalotod na. Pana mirisirisa pn a aya maana niyan na ppgblan a ka miyakayayawa, kapamakasariyawa, papamakatog Tagalog. Oway a. Na di tig a pamamagay. Kna ba i kimbgan ka ko panganang ka na kapagari ko babay akn. Na daan a miyakasomsom sa refrigerator. Na kagiya ko aya maana niyan na di ngka khabarasta ko man ago so pamilya ngka. Aw na aya nga mandoti anan a siringan ka. A tig a manga wata na dawag niyo ron ka madidi pman o da ba di milbad. Na inidawag iyan mambo sangkai a siringan iran. Ati, ati akon simbagay rka aya, mi, ka kiyalipatan iyo ba kaniyan on kadawagi. Agiya ko mbaliya maosang na iniyan on kinipamamagay. Wairan mambo pakayon a isa ka pamilya a siringan ka. Na wairan mambo sa sawa-sawawi. Di siran mlakay a pamilya ko walay iran, ko toilet iran ka miyamagodo siran, ka aya nga siran mandiyutiyan. Masha Allah, na kna a ba di anan iptharo na Islam. Bgi ngka so taw, tig o Nabi, a di ka niyan bgan. Masha Allah. Na ilay man a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Dhar. Iyan i tharo ko Abi Dhar. Idha tabakhta maraqa fakthir ma'aha wa ta'ahad ala jiranik. Ya Aba Dhar. Na igira a pphaninindaan ka, na pphakadakl ngka sa ig. Masha Allah. Pphakadakl ngka sa ig. Wa ta'ahad ala jiranik. Na bgi ngka on so manga siringan ka, dawagi ngka on so manga siringan ka. Ino sakasan babay akn, loks akn a bay. Na igira a malokasan di titinda-tinda sa sda, malokasan pndatol sa kamo, na o na pphakadakl ngka sa ig, pphakadakl ngka sa sawaw, ka an ka on pkhadawagi so siringan ka, na miyakakowa ka sa balas sii ko Allah. Kna pman o ba aya maana niyan na tinda ka sa sda. Agiya pitharo o Nabi a phakadaklan sa ig na aya mambo iniig ka on na tlo ka baril. Na inat ka ki karoma ngka a tig a abiyan na katii so sda, madalm i sawaw na ngka makasisawasawaw. Tig mambo i karoma ngka a mama a tipo ka on ka para angka on makaplangoy. Na kna pman a ba datar anan a ba nga pzawawan sa miyakandandalm. Tatangay ngka bo a miyamboy ka. Masha Allah. Na di a manga oripn o Allah. Aya maana niyan na isa oto a manga taw, tig o Nabi, oway a pmakasorga, na aya maana niyan na miyakalbolbod a kapagitonga ko manga amal. Na ikadowa, tig o Nabi, oway, o matago rka angkai a tlo, na miyakalbolbod a kapagitonga ko amal ka, na pakasold ngka pn o Allahu Ta'ala ko sorga. Na wa ta'fu amman zalamak. Na so kamaaping ka ko taw a pplalimn ka niyan. So karilaing ka ko taw a pphaganiyayaan ka niyan. Masha Allah. Opama ka pagari ko, ka miyatharo ka kiya giyoto, hey, kalalima ko ngka. Na di ka niyan paratiyayaan. Oway. Ka aya ikokowa niyan rka na katgas. Na ska na kna a ba ka mababaya sa rido. Kna a ba ka mababaya sa kapmorka. Ka aya kakokowan ka na so kapangalimbabaan ago kabgay sa aya maana logar. Na ino na apiya ska pn i kalalabitan, na ba ka dn gominanaki sa polo rka dn a rila. Oway, andamanaya, di ran i kabaya ka. Na miyapd ka sangkanan a manga taw a ikalimo o Allah, a pakasoln o Allah ko sorga. Na aya maana niyan na malbod pn a kapagitonga sangkoto a manga amal ka. Adn a miyapanotol sa hadith. Ino tano aya di panotol a ka ipkompare tano na ginawa tano, di ginawa ka, no? Oway, ka kna ba ta perfect mabo. Oway, ha? Na sakataw a mama, miyamasa sa lopa. Di na so Nabi i miyanotol on, hadith aya a Sahihul Jami'. Oway. Na aya maana niyan, na piyanotol iyan o Nabi. Sakataw a mama, miyamasa sa lopa. Na kagiya ko mapamasa niyan angkaya lopa, na pindodon iyan. Na kagiya ko mandodon iyan, na di magisg angkaya a aya miyatomotonda sa parabowat ka so plaw niyan na adn a kiyasadangan on. Na inilay angkaya a mama a miyamasa sangkaya lopa. Na takino ba bs a ino di pakaisg angkaya pamana aya miyan a di na nindodo ka so plaw niyan. Oway, na aya maana niyan na misasadang sangkaya omor a mikakalot ko lopa. Ano na oto a mama a miyamasa sa lopa? Masha Allah. Na di makandopay si karoma niyan a babay. Antonaa i di mindopay? Na tig iyan a karoma ko a mama, miyagoto ta. Miyakatamok ta. Na tig iyan ka a mama karoma niyan a ino ka pakatamok? Na tig iyan a na maana angkaya lopa a piyamasa ta a miyakadodotong sa 10 omoy a kikapapno a bolawan pirak ago montiya, na miyakakowarta ta ka miyakatamok ta. Na tig a giyangkaya a mama a ino ka pakatamok ka bangark? Tano di ka tig iyan babay, ka giyangkaya lopa na piyamasa ta na so lopa na di pd angkaya omoy, ka kna a ba pasad ami ago giyangkaya lopa na pd on angkaya omoy. Na miyakagnk ka lopay angkaya a babay. Tig iyan ka karoma niyan a antonaa bs i mapipikir ka? Na tig o mama a karoma niyan i kisii akn ko kilopa. Ka kna a ba pasad ami ago sa giyoto na piyamasa akn angkaya lopa iyan na pd on angkaya omoy. Oway, ikasii akn on. Na kiyararangitan si karoma niyan a babay. Tig iyan a ba ikasii ngka, da ontong iyan a mama. Pamakasii rktano na lawsi. Oway. Na o ba ngka kasii ngka o piyamasa ngka sa lopa, so ngka mataan iron, na di ini kapagaway a karka, magapagawa na ka ska. Tig angkaya a mama a, awa ka o ba kapagawa. Ka sakn i kasii akn on ai. Na ba dn a kay miyasapasapa o babay angkoto a karangit iyan. Aya pangati na kinowa angkaya a mama angkaya omoy na inawidan iyan. Na pd on pn si karoma niyan a makaawid on. Masha Allah. Ino i tiran sangkaya mama a kiro ko lopa. Alo tano iptk sangkaya btadong. Assalamu alaikum. Tig angkaya pd iran, alaikum salam. Tig iyan a gari, ba ska i kirk sangkoto a lopa a piyamasaan akn sa lopa? Tig iyan a oway. Di ba ska tano somipasay so lopa ngka na pipasa ka rka? Tig iyan a oway, mapiya. Na tig iyan a ino ka rakn iso? Tig iyan angkoto a piyamasaan iyan sa lopa. Na tig iyan a gari, di ba piyamasa akn so lopa ka? Na aya bo a pasad ta na giyangkanan a lopa, di on pd angkoto a miyatoon akn on. Tig iyan a antonaa i miyatoon akn on? Tig iyan a kilopa. Na tig iyan a miyakadadowa ko ron sa omoy a 10 a kitatagoan sa kayamanan, kitatagoan sa pirak ago bolawan. Na ikasii akn rka aya gari, ka kna a ba aya pasad ta na piyamasa akn so lopa ka na pd on angkaya manga omoy. Tanodan tano, tanodan ka. Aya maana niyan kna a ba pd. Tig angkaya a mipasa ko lopa a gari, di akn anan kowaan. Di akn tarimaan angkanan a manga omoy a piyamasa, pamana miyakowa ngka sangkanan a lopa. Tig iyan a ino? Kna ba ta pasad na pd on angkaya omoy, ka lopa bo a piyamasa ngka rka. Tig o mipasa sa lopa a tanodi ngka pagariya. Basta a pamasaan ka so lopa o pd ka, na sadn sa pamangoran on, na sadn sa matatago ron, na aya maana niyan na pd iyan. Tig mambo angkaya miyamasa sa lopa, di on aki pd. Ikasii akn rka. Tig mambo angkaya mipasa sa lopa, di akn aki kowaan. Oway, ka aya bo a pasad ta na aya maana niyan na sadn sa tago lopa na pd iyan. Aya ko na miyasong aya dowa kataw. Giyangkaya miyamasa sa lopa ago mipasa sa lopa, anak mbtay siran. Allahu Akbar. Tig angkaya a kokoman a ino kano aya pmbtaya? A giya tig iyan a, aya maana niyan na, kowan, kokoma kami ngka. Ino oto tig iyan. A giya somiyan siran sa kokoman. Tig iyan a kokoma kami ngka, tig iyan kokoma. Tig iyan a antonaa. Na tig iyan a siyaki ini, na miyamasa sa lopa na sakn a kilopa mibasa ko. Oway tig iyan, miyamasa ko sa lopa, na miyatoon ako ng 10 a omoy, na ikasoy a maraka, na di nga kowan. Na tig iyan a ito a sto na di nga kowan a kikokoman. Ka basta tig iyan a pamasan ka so lopa pd ka, na san sa tagoyan, na aya maana niyan pamomolan a pd iyan. Tig iyan a ito a di. Di on pd angkai omoy, ka ibo a pasatn a so lopa. Imanto na ikasoy a karka. Tig iyan a kokoma na. Tonaa i kokoma ka rkano? Idabar kano ron ko. Ska di nga kowan, siyaki na di nga kowan. Antonaa i kokoma ka rkano? Tig iyan a dowa kataw a, o ba koman a kikokoman na ska bo ini. Ko, tig iyan a kokoman na, da nga kakowan na, da koya kinapaman na sakn i kowan. Aya ka na kikowan. Na miyatlo siran a pmbptaya. Grabe oto a paratiyaya. Allah. Tig iyan a kokoman na makatitidawa tano. Oway. Pagisan akn skaniyan a mipasa sa lopa, na wata ka. Tig iyan a adn. Tig iyan a antonaa i wata ka? Tig iyan a mama. Na ska tig iyan a ari a maana niyan na mipasa sa lopa, antonaa i wata ka? Tig iyan a babay. Tig iyan a pakatabiya niyo siran. Na bgan iyo kiran. Para miyakakowa siran on, na datar o da kano roo kowa, da kano mabokowa, na datar o miyakambagi siran on. Na tabi-tabi opama ka salakaw a komiyokom roo. A tig iyan a di ami kikowan. Na ska ba ini kowan na kiyakokoman. Tig iyan a kokoman antonaa oto, pakatanogan iyo ka da ka maneg. Kowa nga bn, pakatanogan iyo man ka da ka maneg. Kowa, na roo nga tagoy sa di dn om. Tabiya ta makasangibo. O, aya maana niyan na roo nga kitak sangkoto a paratiyaya ko Allah. Aya maana niyan oto a tito, aya maana niyan na di iran di kambabagay a logar manga oripn o Allah. Na samanan anan. Aya maana niyan, ikatlo tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a o matago rka anan. O matago rka anan na pakasold ka ko sorga o Allah, na miyakalbolbod pn a kapagitong o Allah ko amal ka. Oway. Wa tasilu man qata'ak. Na pakingginawai ka ko taw a aya maana niyan na iptolak ka niyan. Pakingginawai ka ko taw a iptolak ka niyan. Masha Allah. Miyakadakadakl a maana tabiya ta makasangibo. A miyakabayabaya mnaraka. Ay, madakl a miyakabayabaya mnaraka. Allahu Akbar. Da niyan pn kataami angkaya apoy ko naraka. Aya kiyan-describe on o Allah sa Suratul Humazah, "Narullahil muqadah, allati tattali'u alal af'idah." So apoy o Allah ko naraka na pphakakadgn iyan. Na igira a komiyadg, na aya ptbid iyan na so poso o taw, na di mbto so poso o taw. Allah. Na madakl a manga taw a taipiyan so apoy ko naraka. Tharo angka on, pangangapini nga saya gitong ginawai kano. Ka matang o Allah ka matotongan ko naraka. O di kano ginawai. Tanggo Allah ka apiya miyatotototototong ako ko apoy ko naraka. Na di kano pangangapinan. O miyagragrag. Di niyan di kalakang i apoy ko naraka. Di nga kagagang ka apoy ko doniya. Na pn o ba so apoy ko naraka. Di ka amaya. Skano a di babantaya, na ba di nga amay. Na ba di songa, na pakadarang ka. Na pakatamatama na oto na kaw. Ka na kamay niya pitot ka sobra sa bango sa miyatotong. Bo korang on na kagokowago ka manti sa go Bombay. Na kagagang ka angkoto a apoy ko doniya, na kagagang ka so apoy ko naraka. Na di angkaya tabiya ta a mapasang i kapanolak sa tonganay ngka. Agiya, aya maana niyan na da ka niyan ogopi sa kagawad. Tabiya ta makasangibo. Pamana, imanto o prili ako niyo. Imanto na panabnar ka ni kapakataban ka. Asal a mokit ka ko lalan, a da a moskila maadn. Oway. Aya maana niyan na asar a di ngka on prambit na angkoto a kiptolak na ka ko tonganay ngka. Isa man a kapphakaoma a tiyoba o Allah. Na igira a miyailay niyan ko manga oripn iyan angkanan a di katotolaka. Laman angkoto a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa idha nadartu ammarina fil masajid wal mutahabbuna fiyya." Igira a tig o Allah a miyailay akn ko manga oripn akn a di siran indakdakl a mamanong ko masjid. Wal mutahabbuna fiyya, a di siran inggiginawai a para rakn, tig o Allah. Sarraftu anhum adhabi, na kowaan akn kiran, tig o Allah, so siksa akn, tiyoba akn. Isa kiya kakada o ringasa a iptana o Allah a ringasa. Antonaa i pitharo a manga ringasa? Baya bo katawan tano a ringasa na stroke. Baya bo katawan a ringasa na di angkanan a maana niyan na katotong. Ba di ringasa nga kiyapakaoma nga COVID. A ba bo malagid so pd ka na siyosopik ka. Positive ay. Allahu Akbar. Matang ko Allah, kaina ko masa a COVID. Na ginawa kano, na mda kami sa truck, song kami sa Iligan. Na di mlgt na titigr-tigr niyan. Tig iyan a ino ngari a masosokay niyan di ka di mlgt. Tig iyan a di ka di tero alang, maplgt na ako. Ana malo ko ron kiyalakan. Tig iyan a ba na COVID ka. Tig iyan a matang ko Allah ka da. Na tig iyan a ino nga titigr a. Ba ka ppnga, tig iyan a da. Tig iyan a ba psakit ano nga da. Na ba ka ma da. Na tig iyan a ino nga titigr a da ka tig iyan a sa na da COVID ka pamakapatowa nga o. Na tig iyan a miyakatik sa nga truck, na miyaoma ko ambulance, na sino pinakoy. Asar a kiyatig akn a maana niyan na da COVID ka pamakapatowa nga o. Matang wala ka da ko niyan paratiyaya. Ba niyan titigr a so lgt iyan. Ba da mto, sino mto sabap. Miyakowa-kowa di man siya kito. Na tig iyan a rirelax kano o, ka so COVID iyan kena, simimbto sa baba. Na ba oto di ringas a miyakaoma. So manga masgit tano na kiyagnkan sii sambayang sa jamaah. Allahu Akbar. Anak iya katawan akn, di ka pntonoan a tambar a masgit. Basta tambar o. Oway. So mabo so manga pagari tano, manga polis. Da kiyaoba tano kiran. Kna ba siran di kikabiyan, ka o di ra, di na nga doniya. Oway. Ino, siran on sa walay sa sambayang. Ino oto, sipeti ino mabo, o ba ka mapasang a katagoan sa. Ino madakl ba igira ka na tabiat, malay lalag. A miyanggolawla. Painta ko Allah bo ini pngamomboyang kaya a manga polis tano. Isa siran a kiyasasabapan o Allah. Ka o di kiran na isa sabap o Allah na miyakadakdak a ininggalbk sa kalaladongan. Pd on a manga sonoro. Oway. Pamana kasisiyapa iran rktano. Isa sabap kiran o Allah. Maana na datar a manga pagari tano, maana niyan na manga mujahidin. O di kiran na isa sabap o Allah, kapakay pn a maana niyan na kiyabinasaan tano pn. Saka, pamana, kipsogon iran ko mapiya na kipsiyapan iran ko marata. Anda ko masa di kapsambayang sa manga masgit. Tana katawan akn. Di mabo nga mabira na matgas siya, lo ka sa masgit. Sambayang kami sa masgit, bara Juma Maghrib. Ngap ka na kani, da ka praka. Di ba ka gada ko na naman iya. Kabaya wala. Ati nga manga Juma ka, so imam, mamali paratiyaya ko wala, di kalk iyan. Masha Allah. Sambayang siran. Iran iya sambayang na. Pd a mako manga dowa ka mobil patrol a manga polis. Song a di iran a manga masgit a di sa sambayang. Oh! Ay, miyaona na makatapak na so imam. Allahu Akbar! Miyada so diyama. Kagiya o makaipo so manga polis na manisa na pkoma. Na ritigen. Anda so manga polis, miyakaipo siran na ki. Na miyatimo siran na mamamoti. Anda so imam. Tig imam tig iyan a, ito ati iyan. Ito tano bipngadi da kapapono iyan, na malay paratiyaya ko Allah. Waya. Na pkaisa ka oras na da makaoma so imam iran. Na siran miyatongo poro a mangga ro miyakatabid. Imam, malay paratiyaya ko Allah. Ino ka bana-bana ko? Tig iyan a so manga polis. Na tig iyan a ino ka pakabalik sa namong na. Tig iyan a ibt ko Allah ka di ka na katawan i kapakatabid akn. Tig iyan a manog. Di ko kimato manog. Na malo nga manong gda-gda. Ya soko da na kiyapakatana o Allah sa tiyoba. Sii sa diyangkaya doniya. Na paman sa kman a rin na piyoranan. Opama ka iskamanan, na di bo Marawi, na di bo Diyalso, na di bo pina, di na nga doniya, pina na ka di Saudi Arabia, miyakadowa ka hajj na close, pipira ka umrah, na da makapag-umrah. Allahu Akbar. Ino ko gowani, adn a makaoma so COVID. Na igira psiyoming so taw na pengiro si mama, istawu, istaqimu, i'tadilu, sa pkano piya-piya, pra-pra ngano. Na so kiyapakaoma o COVID. Tonaa i di matero i imam. Please, social distancing. Wa, mana ka pamagawata. Na di miyakalala a ringasa. Na antonaa bs i sabap a kapphakaoma o ringasa, kapphakaoma o tiyoba o Allah? Na paganay ron aki, manga oripn o Allah, na igira a miyaadn ko totongan aya, miyaadn ko binabata, angkanan a di katotolaka, di kapnggiginawai. Katosan akn ini na ko manga ito kami. Maito pn aki si attorney, si nganan a Hamza. O, kagiya nga manga loks si attorney na sobra kambona sa manga pagari, manga babay. Kagiya so manga babay na manga very close akn siran. Oway. Oway, giyangkoto a khairo di pakasorgaan o Allah. Aya maana niyan, giyangkoto a manga babay, na giyangkoto a manga babay, datar iyan kinan Abdul Jabbar, mamintal. Usman, oway. Sobra kn anan sa pagari, manga pd akn a Barajuma sa Barrio Naga. Na aya maana niyan manga oripn o Allah, na katosan akn ini na ko manga ito kami. Bago maglara so wata, na sii siran ptpok sa palaw ka. Da gid mabo a ptitidawa. Igira ko anan na, ba kapagato, tinaway. Na pngiro so pd ka wata, ona ka. Tina ska ona. Na tina ona, ska ona. Na da mabo na. Na miyada, da ka tida, na imanto, igira ko ona ka. Pimptowa nga. Allahu Akbar. Na ino oto manga dai? La ilaha illallah. Na katosan akn na titidawa kami o so manga pd a wata sii sa palaw ka. Na makasakit kami na botot, na minggaksa kami bo, da a prepo sa walay. Da a, aya maana niyan na ri. So aki so manga loks tano, na aya maana niyan na angkoto a kiyanggiginawai iran a kna a ba siran totolaka, na aya maana niyan na mataan a isa oto a kasabapan a kapapakatalingoma kiran o tabang o Allah. Masha Allah. Malo nga man gdagda. Na giyanan. Aya maana niyan na pitharo o Nabi, "Tasilu man qata'ak." Opama na da sgang ka, tig o Nabi, so tonganay ngka. Di ka on aki makiptolaka. Ino di tano aki pakabalambalan ko di tano di katotonganaya. Ati apiya di nga One Maranao, One Muhadara. Awida kaliyan aki kapkisaisa tano a manga Mranaw. Katii niyo iran aya tiyago isa manga ulama. O ba kalokalo na pphakaogop siran. Atan siya kaya na toni, apiya kna ba ulama na kito tan sa manga, na di nga si Ustadh Anjal, di nga manga ptis ka na manga ulama. Aki kakapsiya, oway. Na aya maana niyan, na awida akal na siya maana niyan. Na di kaya a datar iyan na pphakaogopan kaya a One Maranao, One Muhadara, sa kapphakala o paratiyaya tano sii ko Allah. Balasan siran o Allah. Pangni ko ko Allah kaya di nga programa niyo. One Maranao, One Muhadara na mitataros iyo dn ai. Oway, sa ibabid rkano o Allah so tabang o Allah subhanahu wa ta'ala. Naman, o ba nga baloy a ginawa ngka ko tonganay ngka, psinga sa maito a wata. Gatosan akn na ina ko maito ta. Igira na gomigiraw so wata a pd na pamili ka on. Ani kaptan ka on. Da kaptan ka tingting iyan. Tangangapin gomoray, gomoray sa kaniyan. Ina ko mangito kami, na pgatosan akn, igira na so wata na pgosapga, so pisapga. Manga tig iyan pagili a kaba. Tig iyan mambo ini kaba. Niyo pakolong ka. Oh, Allahu Akbar. Tig iyan man a kaba. Ani kaba, pag kakaptan iyan, o pisa kapag. Ilang a mana ri buda, gini nga pag. Na ni kapag, na miyaring a kaba, tig iyan a miyapakolong a pag. Gatosan akn iyan, ina ko mangito kami. Ina ko mangito kami pn ay, ngati, antari da kawawatay. Iyan a niyan mato a ino man angkoto a katharo o Hatim al-Asami, a tig iyan a qadru shabab la ya'rifuhu illa shuyukh. So aki so kiyasagadan o aya maana niyan na miyamakatowa. So aki so btad o mangoda. Na di ngka kipelawani so onan ka sa idad ka. Experience on. Experience ka niyan ko aya maana niyan na kiyapakasagad ko pamana kangoda. Datar angkai a manga ulama tano a manga biterano. Manga ulama tano a pangnin ta ko Allah ba dn pngamomowai. Mataan a di tano siran kasowa ko ilmo. Oway, di angkai a manga ulama tano imanto a manga pangnin ta ko Allah ba dn pngamomowai. Di angkai a manga senior tano a manga ulama. Miyangaoona siran ko ilmo. Was-sabiqun as-sabiqun. So aki so miyangaoona na siran dn i miyangaoona. Na laman, ino ko gowani na pkatosan akn. Igira a miyailay akn igira na pka-emotional ako ron na. Matang wala igira a miyailay akn sa manga TikTok na pka-emotional ako ron na. Iyan na tig tano imanto a tba-tbala, lato-lato. Andang maana iyan na. Aya ngaran anan a gowani na tba-tbala, da imanto na lato-lato. Ana miyailay akn on a loks a babay, sii akn na kimiyailay sa TikTok. Pinoto Mranaw a loks a babay a miyakatoatoa sii ko a grabe ko. Tig iyan a grabe si Bobo. Matang ko Allah, kapiya sakn a miyapakabilib ako niyan. Katosan akn gowani. So roo ko na manga babay. Skano manga babay, so datar akn a dada. Na di ngka oto a balagn a kolahopa. So balagn a, absol kna, a di tiribona. Na mabrbrg ka, na miyada ko na, terebon, terebon, tete, wakan ng lupa, awakan ng langit, awakan ng tae. Omikot ka, omikot ka. Na miyakabrbrg ka, lomabas ka. O, na katosan akn anan gowani. Na igira a miyailay akn anan sa di nga manga TikTok na tig iyan a, dowa ini na di kangoda ta, na o, na kokowan a wata ta. Masha Allah. Hey, ba tano na kidingiginawai. Naman, di man nga kawiyawiya ko doniya, datar o ka-promote. Di nga kawiyawiya ko doniya. Ina ko maito ka, na anda i kimbawatan ka ina ka. Anda i kimbawatan ka ina ka. Na aya ngaran ka na si Ora. Si Oli. A di kaririga. Di kano di isa mo, kama pagari niyo i kaririga. Ina man ini kimbawatan ka na aya ngaran ka na i kaririga, do i kaririga. Ino ka pmbtowi o manga loks ka si kaririga, na da rka pn maada ka alagir ka ngota rogo a mariga. Ino i kaririga. Na ba na miyailay ka loks a kina, o, item. O, ha? Kaririga ngaran ka. Ina ko maito ka babay mama. Na kapphakala ka, na miyada pman si kaririga. Aya ngaran ka na si Ora. Si Oli. Na anda i kapakala ka, na si bago a mama, si bago a raga. Na kapromote ka pman. Antaa pman i ngaran ka, miyapromote ka, si mangoda. Igira mangoda ka, si bago a taw. Na kapromote ka pman, na mada ka sa mangoda, na mada ka sa bago a taw. Na aya pman a ngaran ka, na si ama, si ina. Anda i kambawata ka babay na si ina. Sa mabo na mobata sa karoma na si ama. Miyapromote ka dn. Na anda i kapamagapoy rka, na miyada si ama. Ha? Si ama dato. Sa mabo na mobata ka sa apo na si ina ba. Na antonaa man i kapromotan rka? Sii dn miyalong. Oway, a maana niyan na ilang ka langolangon a pphagtay ka ipmbtowan tano na domiyalong. Gnakan tano pn a igira na di magistorya na di rano di pphakaintirap iran on so miyatay a. Ino gari da ani. Na o pphamakneg angkoto a domiyalong imanto. Tomotorog sa talikodan a. Ba adn a miyatay a di kano di soroyan. Pd pn a di. Ay dapat kano mapiyor. Ati ino phamakneg angkoto a domiyalong na kakaptan iran i manga a, ada, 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 ada. Na miyaotang a kainataki nga sa poso. Karibatanan, aya katharo o Allah, "Innaka la tusmi'ul mawta." Mataan a tig o Allah a di ka kneg o manga taw a miyamatay. Isa pn a katharo o Allah, "Innaka la tusmi'u man fil qubur." Mataan a tig o Allah a di ka kneg o manga taw sangkoto a koba. Di ka iran kneg. Na di manga oripn o Allah. Na antonaa i kapiya o di kanggiginawai? Aya tano pasiyaloy na antonaa i advantage iyan, kapiya o kanggiginawai. Antonaa i kapiya o kapakitotonganay a Allah? Antonaa i kapiya o di kapakiptotolaka ko tonganay ngka? Pangnin ko ko Allah a di ngka kapakaoma ngka pakaradian tano a manga Mranaw. Miyakaitoito a kiyai. Miyakaitoito a sii sangkai a doniya. Na di ngka on pzambiya so tonganay ngka. Sa ba aya maana niyan na itolak ka so tonganay ngka. O di na aya maana niyan na pagawatan ka so tonganay ngka. Paganay ron na giya da ka niyan ogopi. Ikadowa, na giya aya maana niyan na miyakakalaban a kano. Di tano san pkaonotan. Oway, aya maana niyan na tataros niyan so galbk iyan, na asar a di tano ron ppagpdn angkaya kapakitotonganay a, o di na kapakababaya ngka sii ko pagari ngka Muslim. Antonaa i katharo o Nabi? So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, "Wallahi, wallahi, wallahi, la tadkhulul jannata hatta tu'minu." Ibtadn, tig o Nabi, ibtadn ko Allah, ibtadn ko Allah, tig o Nabi. Miyakasiyapa ko Allah sa miyakatlo ka di kano dn makasold ko sorga sa taman sa di kano makaparatiyaya. "Wa la tu'minu hatta tahabbu." Na di kano dn aki makaparatiyaya sa taman sa di kano makanggiginawai. Opama na pkapngiron ka, ya Allah, ya Allah, rilai ako ngka. Na di ka bo mataromila ko pd ka. Ya Allah, na maapi ako ngka. Na di ka bo mataw maap ko pd ka. Basta kiyapangni ka sa rila ko Allah, na dapat na parilaan ka ko datar ka a manosiya. Aya mambo datar iyan na pphangni ka ko Allahu Ta'ala sa limo, na dapat na mapasang i kapangalimo ko datar ka a manosiya. Aya pitharo o Nabi na, "Irham turham." Pangalimo ka, tig o Nabi, ka angka mipangalimo o Allah. Oway, na datar anan, ha? Opama na mapasang i kapamangni sa maap, na dapat na maapi nga so tonganay ngka, maapi nga so ginawai ngka, di ka mikiptolaka. Oway, dapat na pangni ka sa limo ko Allah, na dapat na mapasang i kapangalimo. Ba di ka di mamangni sa limo ko Allah, na maligit ka bo. Ka di pagokitan a mbala ko so angirong a oda bada. A di ka pn inggogoragorok, "Ya Allah, ya Allah, na kalimoon ako ngka." Dalo. Allahu Akbar. Di manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana niyan. Na antonaa i kapiya o kapakitotonganaya? Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba an yubsata rizqahu wa yus'ala fi atharihi falyusil rahimah." Sa taw, tig o Nabi, a kabayaan iyan a makabelangon, makabelangon so rizki o Allah, lakaan on o Allah so rizki niyan. Na go malendo o omor iyan, o kabaya ka makabelang so rizki ngka, na go malendo o omor ka, na falyusil rahimah. Ey, na pakitonganay ka, di ka kipenolak sa tonganay ngka. Kababayai ngka so tonganay ngka. Di kano, aya maana niyan na pembelag ko kababaloy a kagagakot ko, aya maana niyan na katotonganaya. Di niyo ron pesabiyan na miyakaitoito a kadato. Sa aya bo, aya maana niyan na ipetolak ko man isa ko ped iyan, na sabap sa giyangkoto a miyakaitoito a sai a aya maana rarangit ka ko ped ka. Manga oripn o Allah, ilang aman, o ba Nabi ako. Ina ko gowani na pekito sa anak niyan. Ina ko so ama aken. Ngiro so manga taw a ina ko da pen a irang kay a barangay. Seka ki Salimbago i, di nga ama apelido ka na Salim, Salimbago a kapekatarosan o manga ped aken, loks aken. Tig iyan a imba, seka ki kowa sangkaya barangay, tig iyan a di aki sekano den. Pamanangoto a di kanggiginawai o manga loks tano gowani. Di iran di kasisila iya. O aya, masha Allah. Taman sa miyaden pen angkaya kapamagidala. Oway, sa kadato. Na imanto na miyada so kapamagidala. Kapamagodala. Tabiya ta maana. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aya maana niyan, manga oripn o Allah, na kna ba tano san a pphakay on, aya maana na ba tano pmagodala. Di nan mapiya o Islam. Aya maana niyan, ago ta kabasa akn, sabnar i oman i isa i kapakataban iyan na asar a mokit ko lalan iyan a di ka makapanolak sa tonganay ngka. Matang ko Allah, ka di ka bo a kmaparo o ba ska bitaw sa giyangkaya a doniya. Ino ri nga doniya, pagawan tano nga doniya. Apiya madi ka pn a potaw. Ba di angkoto igira basa tano ri, ino ka titini sangka kalsada, ba ka pagirisan, ba ka potaw. Apiya pn potaw ka. Panalamati nga pn so Allahu Ta'ala ki pagari ko. Ka da ka baloy a wala a potaw, ka biyaloy ka niyan a Mranaw. O biyaloy ka wala a potaw, na miyatonga nga manga sagiligan a di mamamotaw. Na pipasa kiran sa iligan, sa style ko ron niyan, tiyaw na kiran. Na biyaloy kiran roo a drama truck. Na inisan sa kiran sa angkoto a Fortuner. Di man mapita na mikokolibd a omor ka. O, panalamati nga so Allah. So aya maana niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, isa nan. Na o kabaya ka, tig o Nabi, a makablang rka so rizki o Allah, na makalndo omor ka, na o na kababayaan ka so tonganay ngka. Allahu Akbar. Antonaa i katharo? Giyanan a silatur rahim. Giyanan a kapkhababayai ko tonganay ngka. Kapkhababayai ngka ko opama na tonganay ngka. Di ka makiptotolaka. Oway. Na matatagoan angka na fi tahtil arsh. Na matatagoan sii ko kababaan o arsh o Allah. Na antonaa i di na di tharoon? Aya kon a di tharoon angkanan a kapakitotonganaya. Na tig iyan a man wasalani wasalahullah, wa man qata'ani qata'ahullah. Sadn sa taw a isampay niyan ko taw ko tonganay niyan so kapkhababayai niyan ko tonganay niyan. Oway. Da sangkn iyan so tonganay niyan. Oway. Na isampay ron o Allah so limo iyan. Na sadn sa taw a potoln ako niyan, aya maana niyan na mamotol sa tonganay niyan, manolak sa tonganay niyan, oway, ibong iyan so tonganay niyan, na aya maana niyan na potoln on o Allah so, aya maana niyan na limo ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakaisa ko na alongan na pnotol akn rkano a mababa. Sii matatago sa Kitabul Kabair. Ilay niyo bo a manga pagari akn a manga ulama, ka roo niyan matatago sangkoto a Kitabul Kabair, roo akn miyabatiya. Sakataw a mama a baraamal na pnay haji. Aya niyan kapnay haji, na pirak iyan a 1,000 a darahim, 1,000 a dirham. Miyaosang iyan a ginawa niyan. Tig iyan a gari, itidin akn rka nga 1,000 a dirham akn. Tig iyan a anda ka so? Na tig iyan a pagawtn akn rka bo. Tig iyan a anda ka so? Na tig iyan a pnay haji ako. Na makapasad ako mnay haji, na pagawtn akn rka bo. Paganay tano so totol initadin iyan. Miyakaoma sii giyoto sa Makkah, minay haji. Pamakagan tano, o, miyakapnay haji. Miyakatawaf sa tawaful ifada, miyakatawaf sa tawaful wida. Agiya miyakapanotol tano pn a kapsai niyan. Na marontar pn, na magokop pn. Na da tano a kaniyan so election sa barangay. Tano sii bo makaplaglag. Wah, pamana, pnirkatan tano aya. Aw. Aya maana niyan, lagid a kambali sa giyoto. Da na ko aminom ka miyagobirit. Na, oy, taros tano. Aya maana niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyangkoto a kabas, kali ko pamana, kabas akn, minay haji sa giyoto, miyakapasad dn. Aya niyan kiyapakapasad na haji. Inaot iyan angkaya pirak iyan sangkaya pagari niyan a Muslim. Ino pn oto sa sabala sa Mranaw a di mrgay logar. Tig iyan a, aya niyan kapagota sangkaya pirak iyan ko walay a babalingan o tiyadin iyan sa pirak. Awid akal na kna ba matag miyadong so tiyadinan iyan sa pirak, aya miyagba so walay. Na miyakandmarangkali a giyoto. Tig iyan a kna ba in miyadan a so mababaling on, kaya miyadan a so walay niyan. Ini pangingisi iyan. Tig iyan a anda ri so mama a mababaling saya. Anda so mama a mababaling saya. Na tig iyan a gari, o ba rka ppngasa. Tig iyan a ino oto, na tig iyan a miyatay man ari sangkaya da makapira gawii. Na so kiyapatay niyan na, aya maana niyan na kinowa mi ron angkaya walay niyan. Ka miyatay bo. Na giba mi ron angkaya walay niyan. Tig iyan a kna ba so ba si taw. Oway, tig iyan a kna ba si man si taw sa giyoto ka estrangero sa giyoto mananangga sii. Na tig iyan a kagiya ko da pn matay, da a ba niyan rkano inipanginsan, na tig iyan a da. Na tig iyan a miyakapiya. Pamiyasiyo sii giyoto ko manga ulama sii sa Makkah, sa Masjidil Haram. Tig iyan a manga goro, tig iyan a ino ka na miyakapasad kini, na ko miyasok ini. Na tig iyan a advice siya kani waki, tig iyan a antonaa i pag-advice ami rka. Na tig iyan a kagiya ko pnay haji ako, na adn a pirak akn a 1,000 a dirham, na da a sarigan akn on. Liyo ko Allah. Na inisarig akn sangkoto a ginawai akn a 1000 a dirham a makapasad ako bo na ptowan akn on, na pagotn akn on. Oway. Na piptowan akn, tig iyan, kagiya makapasad ako na ino na miyada on so walay ka miyatay. Tig iyan a manga ulama a sii sa Masjidil Haram a, di ngka, tig iyan, a ig a lawas a ig a Zamzam na gowani na datar o mikokoneksyon sa pinto ko sorga. Na taloy ngka on, ka ko sorga sa giyoto. Na kto ko, na kakaptero niyan, na kawan na miyatago so pirak ka. Na tig iyan a oway. Piyananawag iyan on, "Gari, gari! Pganag ako ngka, na aya maana niyan na anda so pirak akn a 1000 a dirham a initadn akn rka." Da dn masmbag iyan giyoto. Na miyakagoro. Tig iyan a sii kna ba so ba sorga. Katii a da sii, ka di pkasmbag so miyasii ko manga ulama. Tig iyan a manga goro, da miyakasmbag on. Tig iyan a critical sii kna. Khapakay sii katago ko naraka. Na tig iyan a tonaa i katago iran. Na tig iyan a songa sa Yaman. Adn a tabay ron, so talonton a olog on angkoto a kabo na pngabit na, di ti talonton a paridi. Aya ngaran iyan a talonton a na Barhut. Barhut. Na mikokoneksyon anan ko pinto ko naraka. Na o naraka sii knan, na taloy ngka on. Ka khasmbag ka niyan. Na tig iyan a magan sa magan a songa sa miyang. Na tig iyan a lowan iyan, "Gari! Pganag ako ngka, sakn so bolay o kaka. O ba ka san matatago." Oway. Na ko da ko na kimati na miyakaneg sa tomatagaw. Da, gari. Katii ako bo a kay a plasaan ako sii. Siksaan ako sii. Miyakagoro kon sii giyoto. Taginawai niyan na tomiyadin. Tig iyan a gari, ino ka di pkanaraka, katawan akn a ska na mag-Islam ka. Tito ka man i paratiyaya ko Allah, ino ka di pkanaraka. Na tig iyan a tomo so kaprang ko ana da rakn pakamiyada o Allah. Na adn a sasakataw a pagari akn a babay akn a aya akn bo pagari. Aya akn bo babay a sasakataw. Na qata'tuha, na initolak akn skaniyan. Initolak akn skaniyan, da ko ron pakinggiraw na piyakaw akn skaniyan. Na ramig initolak akn na taman imanto na taman sa miyatay ako, na da kami makangginawai. Na pangdg akn rakn o ana mababaling na tharoon ko niyan a maana niyan na ona. Pamana di kami ni mrila, ay, di kami ni mrila, ka di mapiya nga kapanolak sa tonganay niyan. Na tig iyan a oway, sampay akn on. Da tig iyan so pirak akn. Di pn oto Mranaw a di mbgay logar. Anda so pirak akn, anda nga tiyago. Mga tan magonga di mbgay logar. Na tig iyan a gari, kna ba miyada so pirak ka, ka so kiyasipati akn on, initadin ka rakn so pirak ka. Na kiyasipati akn a ginawa akn, na lipt akn sa sinopin, na ba ko miyatay, na ini, aya maana niyan na inikalot akn ko tagawalay a tindg akn, na kalot akn ko kandodong a dn maalin. Na bnar-bnar dn, na dn maalin so pirak iyan giyoto. Pimbabanog iyan angkai a babay. Miyataw niyan angkai a walay. Assalamualaikum. Aya kagiraw oto a babay, "Alaikum salam." Tig iyan a ba ska i babay angkoto a mama? Tig iyan a oway, si kaka mama. Oway, pagari akn oto. Anda tig iyan matatago si kaka mama, ba mapipiya ginawa niyan? Na tig iyan a isampay akn rka na imanto na makananaraka si kaka ngka a mama. Sabap sa kiyapakatolaka iyo. Na tig iyan a sakn man na di akn kabaya o ba kami makatolaka a mabaya. Na giya tig iyan a initolak ako, tig iyan i kaka mama, a da kasalan akn. Na piyakaw ako niyan. Na tig iyan a na di kano di mrila imanto, imanto na si kaka ngka makananaraka. Na pphangnin ka ko Allah a pakalibrin o Allahu Ta'ala ko naraka. Na tig iyan a sakn, tig iyan a so sakn on na da iyan rarangitan akn on ka ririlaan akn si kaka mama. Oway. Na giyoto dn i kiyasabapan sa aya maana niyan na kiyapakasorga a giyangkoto aya maana niyan na sakataw a mama, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i karata o katotolaka sii ko tonganay. Masha Allah. Katawan iyo, so manga taw, tig o Allah, "Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum." So manga taw a aya galbk iran na kapaminasa ko liyawaw o lopa, nago kapanolak sii ko manga tonganay, kapanolak ko manga tonganay, na siran man i manga taw a pkhararangitan o Allah, na siran pn i manga taw a mikikokos kiran so rarangit o Allah sa alongan a maori, na pkhama siran sa alongan a maori, na kikabobota siran, na kikababangala siran. Na manga oripn o Allah, pakailay tano ko Allah a di tano di ngginawai. Isa nan a manga taw a pkhababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkanan a aya maana niyan na manga taw a matatago ron angkoto a kapkhababayai niyan ko tonganay niyan. Katawan iyo? Igira kon a so totonganay a pamilya na di nggiginawai, da a maadn kiran a aya maana niyan na katotolaka. Na aya miyaaloy sa kitab na Sururul Amwat, sururul amwat. Na aya maana niyan na pepekebebaya kon so miyamatay a manga palokoloksan tano ko manga kobay ran. Na o, igira kon a kowan na aden a masa, oway, a pepekilay o Allah ko manga taw ko koba o antonaa i mabebetad o manga pamilya niyan. Na igira aya kailaya ko manga pamilya a gaganatan, na di siran inggiginawai, da a petitidawa kiran, da a ba kiran aya maana niyan na di mararampasa, ka di siran di sesabara, na pekebebaya so manga taw sa giyangkoto a koba, manga oripen o Allah. Aya maana a wida ka na amay ka aya ko kowan a kagalebek iyo, na oman mapita na katimbang ano sa taw. Mapita pman na kiyatimbang ano sa taw. Na amay ka piyamakasorga kano pen o Allah, na roo kano pman makipetimo sa taw. A togalan tangan a titimo man a taw. So pman so Maranaw. Togalan ologan iyo ko sorga, ka kiyakaida mena hi. So aya maana niyan, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyanan. Na antonaa i kadowa a kapiya o kapakitotonganaya? Da kiyakebasang a kapanolak sa tonganay niyan. Rida Allah, na ipakasowasowa o Allah. Kasowasowa o Allah. Na pd pn na idkhalul jannah, na ipakasold sii ko sorga o Allah. Na antonaa pn, farhul malaikah, na taman ko manga malaikat o Allah na pkhabayabaya siran igira a so totonganay na di siran inggiginawai. So manga loks tano gani na pkha di mapanotol. 10 gawii bo di siran makapamagilaya, na goro ko no manisa. Na mamisita ka ko pd ka ko 10 gawii. Assalamu alaikum, na goro ka daw. Na sobra sa miyaka-10 ragon na da ka iran mailay. Ay daw, garay, da anay. Pphn i kadn ko matig iran da ka rakn dn a pakiilay. Na di oto na miyaka-10 gawii di iran kapakapamagilaya. Na aya kagagdam iran na aya maana niyan na saragon, manga oripn o Allah. Ay daw, da tano makapagilaya. Da tano na aya maana niyan makapagilaya. Na siya di ngogoro ka. Na imanto, tabiya. Na tanggo Allah ka apiya pn 20 ragon. Apiya pn 20 ragon na aya maana niyan na di ngka mailay. Na makapagilaya kano pn na. Matang a da pn a pn siya na ka, na ska pn i pagona man siya na. Miyakaoma ko man ari. Tig o pn ka na gona miyakaoma ka, ka ba ka sii ka ipagisa. Piyakaya pn sa pipol. Allah, na ilang mambo ka da tano miyakalogaw so katotonganay a tabi-tabi ta makasangibo. Oway, na opama makalogaw so katotonganay a. Oway, na di oto dn i kapkhada tano sa pangingilayn o Allah. Antonaa i katharo o Allah sa hadis qudsi? Fa idha tasabbat ummati. Hadis qudsi aya. Fa idha tasabbat ummati sakhatat min ainillah. Opama mailay o Allah igira a so manga oripn akn, tig o Allah, na mititidawa siran, mimararatabata siran, mitotolaka siran, na sakhatat min ainillah, na pkhada siran ko pangingilayn o Allah. Na opama ka kimada ko pangingilayn o Allah na miyakawatang ka ko Allah. Na opama ka makawatang ko Allah na miyakawatang ka ko sorga. Na opama ka makawatang ko sorga na sii ka miyakarani ko naraka. Na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na manga oripn o Allah. Aya ko na kakataami ngka ko paratiyaya, pagari akn. Oway, na di ngka kataaman. Na isa ka kataami ngka on, na di ngka oto a pkhababayaan ka so pd ka sa da a ba ngka on i pkhababayai inonta na para ko Allah. Kailangan na pkhababayaan ka so pd ka. La yuhibbu illallah. Da i pkhababayaan ka ko pd ka inonta na so Allah. Di oto i pkhababayaan ngka on. Aya pkhababayaan ka ko pd ka na para ko Allah. Kena ba ino nga pkhababayaan siya kito kagina. Grabe siya kini, matang Allah ka makatitisip man. Magogopo man. Simiyo nga pa siya sa 2,000. Allahu Akbar. Kapanay so akiyanan. Kapanay so anan a datar anan. Tabiya ta makasangibo. Oh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pamana dapat na pkhababayaan ka so pd ka na para ko Allah. Datar anan. Pkhababayaan ka so pd ka na para ko Allah. Ino manga oripn o Allah. Isa nan a di tano aki di panabnaran, manga oripn o Allah. Aya maana niyan, di tano di malologara. Aya katharo o Allah sa Qur'an, "Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru." O mbgay kano a logar na romila kano, na prilaan kano o Allah. Na antonaa pn i katharo o Allah? Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu. Hay skano a miyamaratiyaya, na sabar kano, na sasabar kano, na aya maana niyan na nggagakota kano, aya maana nggagakota kano, na oba kano aki totolaka. Ino ba kano totolaka? Sktano man ari a manga Mranaw. Na isa tano on a pkhabantog sii sangkaya pamana Pilipinas. Oway, ko manga pd a tribo, isa tano ron a manga Mranaw. Ko di kanggiginawai o manga loks tano. Na taman imanto na di tano di kanggiginawai. Sa aya karina di tano di kanggiginawai na apiya anda matatago so pd ka. Oway, na igira a miyapantag na pphakaoma ka on ka plawin ka. Na manga oripn o Allah, na o di tano aki, aya maana niyan na pakabarngkasn ko di tano di katotonganaya. Di tano aki pakabarngkasn ko di tano di kapagariya, di kakakababayai. Sa di ka miyakaitoito a kadato a itolak ka ko pd ka kagiya da nga maposo, aya maana niyan na antap ka tabi ta makasangibo. O di na giya da ka niyan ogopi. Na di ko na pakabadamban na kakna ba diyanan. Kokoman aya maana niyan na kapakasorga ka pagari ko manga oripn o Allah. Pphangnin tano ko Allah. Giyangkaya kakitilong ba a giyangkaya panapangaradian. Ina o. Na aya maana niyan na sasabarat tano, na mamaapa tano, na bararabta tano aki, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripn o Allah, ilayn tano, aya maana niyan o antonaa i btad angkai a mapaparatiyaya sii ko Allah. Na maana oto a matatago Suratul Hashr. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Antonaa i manga oripn o Allah? Iran di tharoon, ya Allah, ya Rahman, o ba ngka tagoa ko poso ami, wa la taj'al, o ba ngka baloya, fi qulubina, ko manga poso ami, ghillan lilladhina amanu, a ba adn a matago ko poso ami a rarangit, odi na kasiig, odi na kadngki ko pagari ami a miyamaratiyaya ko Allah. Ino pagari ko manga oripn o Allah, kailangan angkanan a poso ka, na aya matago ko poso ka na ngoto ka pkhabaybay nga ko pagari nga Muslim. O mailay o Allah a di tano di kanggiginawai. O mailay o Allah a di tano di kapagariari, na di ti kapakatalingoma o tabang o Allah subhanahu wa ta'ala. Anda sabap, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala? Sabap sii, aya maana niyan na katawan tano, manga oripn o Allah, isa pn a miyakadakdakl a manga hadith a miyaaloy ron, misabap sangkaya a kapakinggiginawai, isa pn anan a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a manga taw sii ko taw sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripn o Allah, di tano di mamapa, di tano di mabagay a logar, di tano di maririlay, manga oripn o Allah. Sabap sa aya maana niyan na giyangkaya aya maana niyan na btad tano, pphangnin tano ko Allah. Oway, a da a mitalomba a manga muskila, da a mitalomba, aya maana niyan na manga karingasaan a pkabinasa, pkabarngkas ko di tano di katotonganaya. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i sabap a giyangkaya oras a maito a inibgay akn a oras sii sangkaya manga pagari tano, skano a di mbabantay a manga pagari akn, manga babay akn, sii sa giyangkaya One Maranao, One Muhadara, na khapakay a aya maana niyan na ipphagogop tano sangkaya manga pagari tano so aya maana niyan na pangni tano ko Allah. Na go so niyat tano a mapiya, na go so galbk tano a manga pipiya. Sa kna ba aya kna kapmbtowan sangkaya One Maranao, One Muhadara, sa kapagonoan iyan o manga attorney si Anzala, oway, isa dn aya a programa sii sangkaya Facebook a miyakapiyapiya a pkhakowaan sa gona. Na ba ino kami siya pkhataw a ba kami sii di pamagaktor. Wa, antaa pn a pphakaw sa galbk a mapiya a miyagasta ka. Wa, antaa o makasorga. Oway. Na alhamdulillah, miyakapiyapiya na, miyakalap kiyogopa ngaya One Maranao, One Muhadara. Sangkanan na insha Allah na pd kano ko manga taw a aya maana niyan mapiya a program a ibabtad iyo sa giyangkaya aya maana niyan na galbk iyo, pkhowa kano ko manga ulama tano, na pthagoan iyo sangkaya seminar, sangkaya One Maranao, One Muhadara. Na pamakapakayon tano sangkaya One Maranao, One Muhadara. Maisaisa tano manga Maranao. Na maisaisa tano pn a di tano, di tano mitagompiya. Masha Allah, masha Allah. Oriyan oto, kataya, miyarga ko mna giyangkaya program iran sangkaya One Maranao, One Muhadara. Na adn pn a tatagoan iran a manga program a sual wal jawab. Aya maana question and answer. Aya maana manga pd oto a manga ilmo. Miyamakapiyapiya oto, ha? Aya maana niyan na paganadan anan sa kawang. Paganadan anan sa Facebook. Oway, katomo pman tano pkhailay sangkaya TikTok a manga pakaisi. An siya bo pkhailay manga tadi mamagtota a manga prangka. Di ka sa kapagtota. Oway, aya maana niyan manga oripn o Allah na miyakapiyapiya niyan, alhamdulillah. Oway. Na kataya, aya maana niyan, giyangkanan a pakaisa sa kaka-Islami, na o simbagn. Na katatan a adn iran igira ko na pthagoan iran sa pamana, dapat na para pkinjo iyan o tadi mantay. Ago pagansara, na taman sa aya maana niyan na adn a tatagoon on a manga fermiyo, oway, na di isa-isa opama na di pamagogopaan, di niyo di pamagogopaan, khapakay a giyangkaya a host, oway, di a One Maranao, One Muhadara, oway. Na kikatanan ki soro ka kano na mbgan iyo sangkanan a pphaka-answer. Ka para an pkawiyatan angkoto a pphaka-answer. Katanan ki soro ka kano. Na oman iyo sangkanan a ipphmirmi niyo sangkanan a miyakakowa ka pman sa balas. Allahu Akbar. Antonaa i katharo o Allah? "In tuqridullaha qardan hasana yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum." O aki pagotangi niyo so Allah sa manga pipiya, na pagomanomanan rkano o Allah. Opama na so man so agama, na nggasto ka on sa salad, na 10 equivalent iyan. Na opama ka magatos angka, atay 10,000. Na opama ka 10,000, di miyagoto ka. Ay, ino rka a doniya, bo rka kaon sangkoto a kobangka na sa pkipakawit ka on sa alongan a maori. A ba rka prmangni tamok ka sangkoto a kobangka. Matang wala ka pagawan ka bo. Btad na ka misan kiyapakatan so tonganay nga, na so pera ka, na langon na kiyapalabang. Di miyagoto langon na tago sa motor. Tago sa saging, kalotan iyo, ka na pera kiyan. Pera ini labang on, 300,000. Matang wala o di ka ran kalota, o di ran ko nangota 100,000 nga. Mailay ran angkoto a miyatay a inilabang on so 300,000 niyan, kiyalote ran a loka gawii. A ba iran mnggala kani miyatay a inilabang on. Apiya ka pn miyakambot, tonaa riyan anan. Iga kan mana riyo, lowa. Allahu Akbar. Iran pn a kambot o maolong, ha. Allahu Akbar. Matan. Bo kiyar ka on sa pkipakawit ka sa alongan a maori. Datar aya. Aya maana niyan na pakaisa, na answer, na miyaka-answer, na tinamatan na, pphakasoat a pn, na da pn a pkipakawit a rka ta a pamamagayan. Ka di ka biyalasan o Allah, sii sa giyangkaya a One Maranao, One Muhadara, balasan kano o Allah. O, miyawana, miyakaragit ka, miyakalbi ini sa ka oras. Oway. Pangni tano ko Allah, bnar a kipkmboy kano a langolangon a di mamamakin'g, di mantay, miyangababad a omor iyo. Sa mababad mabo omor akn, miyaona sa teka tipd a jom. Oway, pangni ko ko Allah, di nga na ari akn a si Attorney Hanjal, ago si karoma, bnar a kipkmboy omor iyo, karoma, di nga manga ari akn si Hanjal, ago di nga langolangon kano na ki. Oway, balabalasan kano o Allah, pamakasorgaan tano o Allah. Di tano di pniyatan a pgpn tano ko manga pangni tano ko Allah. A di nga kakowa ko manga pakaradiyan, na da a maadn a widakan, da a maadn a muskila. Sa magisaisa tano, giginawai tano, mamagadata tano, di tano pipikiri ka tolatolak, da gaba sa katolatolak ka. Oway, ka ipkhagodanan o Allah, ikararangit o Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم فاستغفروه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.